Bonsoir. Madame la Présidente, 3 choses. Mes hommages, mon respect et mon admiration. Quand Bruno Bard et le Festival de Deauville m'ont demandé de bien vouloir remettre un hommage à Morgan Freeman, mon premier réflexe a été, non pas pourquoi, mais pourquoi moi? J'ai posé la question, c'est impossible que Morgan Freeman me connaisse. Si, m'a-t-on répondu. En tout cas, son agent sait très bien qui tu es. Il n'en fallait pas plus pour me flatter. J'ai donc pris ma mission très au sérieux. J'ai mené mon enquête longuement et âprement, sans concession, ce qui m'a conduit au résultat stupéfiant que je pense être en mesure de vous révéler ce soir. I had a dream. Morgan Freeman n'est pas noir. Évidemment, dans cette salle remplie de passionnés de cinéma, personne ne s'en était aperçu. Et pourtant, un cinéphile qui n'aurait pas vu un film ou plusieurs avec Morgan Freeman, c'est aussi rare qu'une nuit sans tweet du président Trump. Désolé pour le mot président, mais c'est pas nous qui l'avons élu. Les Américains non plus d'ailleurs. Ici donc, on ne le savait pas, mais à Hollywood apparemment non plus. Quasiment tous les personnages qu'il a incarnés à l'écran auraient pu être des blancs joués par des acteurs wasp, voire redneck, comme Charlton Heston, Ronald Reagan, John Wayne, ou pardon, Monsieur Freeman, votre grand ami Clint Eastwood. Mais souvenez-vous, depuis les premiers jours du cinéma, la condition nécessaire pour qu'un producteur fasse appel à un acteur afro-américain, c'était que le scénario exige que le personnage soit noir. Ça valait pour tout le monde, même pour le plus grand à l'époque, Sidney Poitier. La première grande star de couleur a enchaîné les films pourfendant le racisme ordinaire qui n'aurait eu aucun sens si le héros avait été blanc. Par exemple, dans Devine qui vient dîner, une jeune fille de bonne famille, anglo-saxonne et propre sur elle, présente à ses parents son nouveau fiancé. S'il avait été blanc, l'intrigue s'effondre, comme si James Cameron avait décidé qu'il n'y aurait pas d'iceberg dans Titanic. Et dans La chaîne, du même Stanley Kramer, une parabole sur la nécessaire coexistence pacifique des races, 2 prisonniers s'évadent, menottés l'un à l'autre. Pour survivre, ils vont devoir s'entendre. L'un le visage pâle, c'est Tony Curtis. L'autre ne pouvait être que noir. Allez hop, Sidney, au boulot. Ça ne va pas s'arrêter tout de suite. Au moment du premier rôle marquant de Morgan Freeman en 1989, on en est toujours là. L'action de Driving Miss Daisy se passe dans les années 50, où un chauffeur était forcément un homme de couleur. Le film raconte la lente acceptation d'une vieille dame, très blanche, à cette proximité quotidienne avec un descendant d'esclaves. Mais ça va s'arrêter quand même. Morgan n'a pas dit son dernier mot. Il n'a pas dit son premier mot. Il va élargir sa palette et imposer son immense talent pour qu'aujourd'hui incarner des personnages dont la couleur de peau n'a aucune importance dans le scénario. Il va entraîner dans son sillage énormément d'autres acteurs afro-américains qui vont sortir du ghetto où les enfermaient les productions américaines, accédant ainsi au statut de star, jadis réservé à leurs collègues blancs. Si Will Smith, Denzel Washington, Jamie Foxx, Samuel L. Jackson ou encore Wesley Snipes et plein d'autres ont pu ces dernières années entasser des récompenses prestigieuses, un box-office faramineux et des cachets à 7 chiffres, c'est sans doute parce que M. Morgan Freeman leur avait ouvert la voie. C'est ce qui fait de lui, sans le savoir peut-être, ce gigantesque homme politique qui a fait plus pour la cause que la plupart des candidats qu'il a soutenus. Mais défendre la liberté de tous, quand on s'appelle Freeman, homme libre, n'est-ce pas une évidence, une obligation, voire une prédestination? Bon, maintenant si on passait au monstre d'acteur,
car rien de tout cela n'aurait été possible sans votre formidable capacité à investir les personnages les plus divers, en leur prêtant votre assurance tranquille, votre démarche souple de danseur de tango, et cette voix unique, douce et profonde, autoritaire et caressante. À Hollywood, pour espérer avoir quelque influence, un comédien doit d'abord être un grand acteur, pas un de ceux qui, à la faveur d'un rôle taillé pour eux, réalisent un jour une performance éblouissante, mais sans lendemain, retombant trop vite de leur pinacle oscarisé. Être un grand acteur, ça exige davantage. Un grand acteur, ça se reconnaît d'abord à une grande carrière. Faire les bons choix. Et ça n'est pas chose facile. Pas plus aux États-Unis qu'ici en France ou ailleurs. Parfois j'entends des jugements étranges comme par exemple « c'est un grand acteur, mais il fait des mauvais choix ». Ben, c'est pas un grand acteur alors s'il fait des mauvais choix. Est-ce qu'on dirait d'un décorateur, il est génial, il a le sens des volumes, mais malheureusement il a très mauvais goût. Ou à propos d'un médecin, c'est un grand spécialiste. Il a un formidable diagnostic, mais ses malades meurent. En 54 ans, film après film, rôle après rôle, Morgan Freeman n'a jamais prononcé une phrase fausse. Jamais eu un regard de trop. Jamais fait un pas de côté. Toujours juste, toujours, quel que soit le réalisateur ou le partenaire. De la première à la 27e prise, il est toujours aussi exigeant. Si ça se trouve, c'est celle-là qui sera gravée. À vie. Comme votre parcours, Monsieur Freeman. Sans faille. Qui justifie votre statut exceptionnel, reconnu dans le monde entier. Parce que je suis très impatient de vous accueillir sur cette scène. Pour finir, j'ajouterai qu'en France, vous avez un atout supplémentaire. Vous n'y êtes pour rien, mais dans ce métier, chacun sait que la chance fait partie du talent. Un jour, on disait à Sacha Guitry, on ne peut tout de même pas tout avoir, maître. Il avait répondu, pourquoi pas? Il y en a bien qui ont rien. Ce petit plus, c'est un prénom qui, ici en France, grâce à l'enfant chéri de la chanson française, Renaud, résonne comme une déclaration d'amour. Morgane, Morgane de toi, je suis Morgane de toi, nous sommes Morgane de vous, Monsieur Freeman.